Etawuni ya Kashenyi niyo tawuni mpango omu gomborora ya Ngoma omuri disiturikiti ya Ntungamo beitu abaturagye nibetomboitwa ahabw'okubura amashanyarazi. Amashanyarazi gavumenti ekagareetaho ku gaamazire esande ibiri abantu baatairemu sente zaabo baaguzire mashini z'okukozesibwa amashanyarazi baawayaringire amaju esente baziriire looni amashanyarazi gaagyenda gaamara emyaka mukaaga gatariho. Twebuuza hakabaho ki? Nteekateeka emyaka nka 20 ehweire twosire nitushaba ag'amashanyarazi okuhika ahu abeebembezi twabataire aha puresha bakareeta ebikondo towards purayimaries eza NRM kwonka purayimaries ku zaahweire naga kaagayakaho nk'eizooba rimwe nainga amazooba abiri gaagaruka gaabura. Kwonka ebi ebikondo byahezamu emyaka mushanju tutakatungaga amashanyarazi. Hati aba abantu nitwe turiho. Aha tukaza omu izinga, eri n'izinga ahabw'okuba nooshusha Uganda tibakutumanya. Reka twegambire nkaitwe nk'abanyakashenyi nk'abanyangoma ahabw'okuba nitwe tusaasire. Nibagira ngu omu tauni ya Kashenyi harimu kuura mushanju z'amate ezirikukozesa amashanyarazi ga soora ngu kwonka omu bwire bw'enjura amate gaabo nigafa ahabw'obutagira amashanyarazi. Omu tauni omu twinemu kuura mushanju. Kura mushanju ezo nizo amate hariho obu garikufa ahabw'obutagira amashanyarazi ahabw'okuba soras tiziine capacity y'okubaasa kukuringa amate ago ago goona. Twine amate agarikurenga emitwaro etaano buri izooba agarikuba nigashura omuri Kashenyi kwonka ahabw'obutagira amashanyarazi obumwe amate nigafa kireetera na n'amate gaitu gaagira obuguzi bukye gaasiisikara ahabw'obutagira amashanyarazi. Eirwariro, amarwariro agu twine nigarakinga pawa ahabw'enshonga hariho ebintu ebi turikuba tushemereire kuba nitukozesa pawa kwonka tushanga tutagiine, tushanga nitubonabona munonga. Kashenyi orurengo rw'eriho ekaaba eyatungire na theatre, ekaaba eyafunda x-ray, ekaaba eyabwine scan kwonka titwine powers, abantu baitu nibabonabona omu rifaringa, aruga kunu nasasa akiza kuhika Rubare ahabw'enshonga y'okushanga ngu nayo distance nimbi n'enguuto ezi twine nimbi, omukazi wenda akiza kuhikayo oshanga omwana already yasisikaire. Twahikirira omuny'ishengyero wa Rushenyi Naomi Kabasharira okumubuuza aha nshonga egi beitu yaragaanisa oku barikuza kubakorera amashanyarazi gaabo omu kwezi oku. So bariyo bampiire nka about nka 2 weeks, 3 weeks mbwenu baza kuhika aha muheru gwa March aho baza kugakora goona. Egomborora ya Ngoma nabwo eine ekizibu ky'enguuto mbi, amashomero mabi, amarwariro hamwe na n'okukozesa amaizi g'ebyagaana. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa.